โลทันบางบิเรนดรกโรสกุลเฮมเจดามดิปินบุสีลามกิกลัง KSA Jirikendeng Branch Committee Pen Hamren District Committee KSA Atum Chelangsi Pirang Kiamai Kangni All Karbi Longri Building and Others Construction Workers Union Atum Pen West Karbi Longri District Committee Ke Sengpon Ingdeng Kripli Interrong Thilu Sport Association Club League Football Championship Soarlo Lapen Supin Soatum Kapathu Ke Chengpon Aprangsi birta kelara do anuphan kardom bajirlo kardom non birta than je bang sami ojang terangpi non arju ikha birtang tonpen Karbi Longri along College Education ke wanji pusi ke ECCEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbia tumpen bor ipon bonta inot bang hini lo than bang atum asai kachiklem pami mededa jok laso ka bor ipon along ka bor I pajoya sonman terlo Lasong sini jang Karbi Longri Amri constituency ke parlo Lower Amri Ingtimai Langcheng LP School along Lo Than Bang Birendra Kro School ahem ka chedam de aningkan dutanglo Lo Than Bang Birendra Kro ahem che totlum si achiklo bainong chodeng loklo Laso Abirta Arjulong si Preniphai Inkoda Trokarni Karbi Lo Charlia Song Amri Branch Tumpen Lower Amri Ingtimai Langcheng LP School ahem an kahumridam School along Lo Than Bang atum asai cheklem paminang Japan SMC atum ta langdun paminang jipusi Karbi Lo Charlia Song Amri Branch amai phu ten bring som senar pen pachinipon lapen Lo Than Bang asai cheklem pami medet pulote kaprek asai tami dengponang kokpo puta mai phu pen ningje ponthu laso quality education wa puthak bang si nihin bang si ningduk polam thebang ke non SMC atum ba tum non theklong sar lo school building mat se condition mat se me plus mopen dai tum theklong lo master sami ningkan singbong pen chiklioni yon thom la puang po pini dak program itu lasut sebang tot la se laso puthaka bang ke nili tuning ring tung education em sar chatok bi phan pen ke non ke charibom Karbi Longri Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang phan sami Prabjing ben la bangso asai bang deng ponang pu bang si nili yes Amri Branch in pensam tum appealing tum mate la so tuning rilo mane master phan bang Prabjing pen dak Lo Than Bang bang nak Prabjing pen ke wang pen osomar phan sami lo ke than lo kapitan thuje pha la pen jong se than thelang ako than thu thadat pote la bang ke tuning rilo la ne tum ke se branch tum sami ka kita arjab dun chibdi rat akisung long la pen ge jong se lang li lanang bong ben wang walang kulote la bang tum kapreka step deng nang kok pola ke tum kese Mailangcheng LP School along Lo Than Bang Birendra Kro School along Lo ke than pon pe non het pen kalilo aningkan dutanglo la swala ma putha ke EC Education EM Richard Tok ya phanta pinpura lo pajirdam elo bonda piniar nianta laso Lo Than Bang aphan ke EC atum thangnat akang sai avilang pusi ronga sarmate SMC mai phu birening ti pen pachini pon ni pen hai alang li phan ni li sar phanda than lo hai itu sa rata tumda ali tum hanta inong thang ta nang pa junu bo ma sonang naklo ta sar aphanang li than thema usini li phanang pulo ratu nasi pulo sa ruyang mong pen ni throk si mani throk do ni throk si pen ni throk ane bang ni tanang li sari din ma tin din ang ke bang bang penang li hinta complain of that porong so hanta complain of velo usini tham lo chelang li bang so ni ka matha thu pen mat alang ni ta bang thu thede na alang li phanta lai son ni thei abang ke ni ta sapsu ke ning dukok lo sar phanta ante achiklu ke chikjon thon non phija bang alang li phan ke ni li ke kombes pulo chiklojon thom ba ke bang melo seta me ningkan isi hini lapen ke bang ve chiklojon jon thom ke bang ve ke okon ni li SMC president det le ke thek long wong ta kalilo ka chini wong ta kalilo rata dulu puala tumda ne mekara sorlo lapen tum hemberan thago sorlo lasi lakin ni phan nangka chin nang ya lam thit nang nangka ju pola ta ne la so hei na ni khoi bang ta ni neng sam la he seta me la bang ke ni nang phan
รองอสกันนางทันดุนปัจจุบันเทโลนิลิพังนางตุมปัจจุบันตอนนั้นพูดเดจิมินีมาท้ายท้ายมินีลารองอสตัดดูโลอลัง Karbi Longri Abirta rong rub ay school along luthan bang atum asai chiklem pami mi atum aphan ke isi atum langdun pami medet puluti kiduk det rong rub aklem somaratum ki akai kana hok det ji angringdu athe Inglongarlok along kidu atum ki ong dung atum ki kiduk det aradatum si ke ong lang lapen lahai aradatum ki osomaratum aphan ake hilu lapen misen school along kachotoy dunji aphan un edet tahai lasi lahayara da tumki tebok mucho da school along ansi school ta padun unchodji lasi ke isi atum inglongar lok rong rube school along kelang duna kenang sotlo kali polote karbiang long quality education ke wanja phana kisung dukok ta haiji amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta Preniphaing koira trogarni KSA Jirikindeng Branch Committee pen KSA Hamren District Committee atum chelangsi Jirikindeng Digital News Forum asa hemalong phirang ke mai kangni Jirikindeng along non puthot Socheng Education Block nangwan pithubek nangji pusi so dakpen Education EM Richard tok biaphan kachuning ripa dopon lapen tim Karbiang long atum Quality Education pu kachipulong ke Government School pen kali puta lam the paklang pon Mukoilum pen Mil Gibson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Tang ni pai ingkor apli pria ciklo in kansurin la ingkor apli ni nilitum dak jirikindeng along la education block labang swasai hem do labang swasai hem along non la bitilen atum si do asi abang soa blog aprang penda dulu setame charging preset abang so agotona abang soa arona hotsi lahai kaphiri pena jo isi hini las hal so ningkan ho socheng development block lapen socheng education block la hini hal so hot kacheterek do kheruni lo lasi laso phisi tame Socheng development block matala video office bangke bango setame Socheng education block bangke pinya nianta ladak amena sa hemlong chilang beda labang so fu thaksing ni tum kedantang pre phaing kor piang ni setame education EM ake hai Richard Stobby alangi phansi ni tum KSA Hamren District Committee lapen Jirikindeng KSA Branch Committee ni tum chingrum pen alang lipan pin puralu pia pajir tamlo asi labang so pin puralu long stame nilitung pen kijong pon asong helo labang so education block ba prabjin pen ladak jirikindeng long puthot kachiwang tujia phansi halabang so pin puralu long stame jong pon lo non ruiniang bong si labang so education block bangke jirikindeng long na cheterek nang mena sa hem no yong sila ruini ang bong pen yong si alang itung thangna ta play thangna ta damde thangna ta mathathe nilitung memorandum ki pia peng pen yong si alang itung yong si na patikok dokok kulutang ke kiwang hilangan ni bangke nilitung kopine ka chesong asai stame deng nang kokko Preniphaing koira trogarni West Karbiang Long Satgaon LP School along All Karbiang Long Building and Others Construction Workers Union atumpen West Karbiang Long along District Committee ki sengpon West Karbiang Long arlu setame labor jakong kapang tang thip jimate labor atum kisung kavede ja phanpusi jagat tisu alang lipen mathasi registration ke dotang a union dipuan damsi Building and Others Construction Workers Union amai phuatu malong chingki chethan dampen chedon si pini West Karbiang Long adang pia pharman Satgaon rong supia long si committee sengpon lo laso mai long kachetong donatum chedon sarpen jogot tiso phan mai phu Bikrom Kro kong chunbang dun mai phi Pinki patorpi lapen dhuni sonkram sa phan bidisar lapen kapre katuma phan ingwai ponsi chikroi sarpen chepek pon lo
All Karbi Longri Building and Others Construction Workers Union West Karbi Longri District Committee kedeng ponalong aluhia manpen All Karbi Longri Building and Others Construction Workers Union amaipu Dilip Kiling Dun Kongchunbang Bharat Inghi SGB Rongbong Teron West Karbi Longri Labor Union amaipu manap kramsa lapen kaprek manpen kedoatum chetong nongsi bangso jai make misen pen pachunpon Board Hall pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta bang ke klaim paminoy ampen kadok ing samjin pen kam cho klaim cho dam ampen cho klaim cho dam ing samjin pen kene methang chong dat kam long le pote chingrum ra che song apen che than ra abinimoy palong nang po hai ra bun nang po Nelimen jogotiso kardom nelimen jogotiso nili dak West Karbi Longri District Committee President bang kadok abe radatum nangke hokpen nili President jingnilo asui nili tum pini labangso mai kepa ba ka chopa nang ko alam thebang ke lahelo isi theta nang the kaphere meme ang the kido ajoni pen nili tum bang registration abidat pu ajoni pen si nili tum bang prabjin pen pu langli Central Committee President sar tumlong chingki chithan nam pen halang le tumta nang chini pen ba nang chiram nang chito dun pen abang so registration pini bang ke nili tum phanta mahangklar dak pen kadu gawe rat thek prong pen labang so registration nang pitekang lo la pen am so se non prang ke bang ji mesen alam loan kam jam sitame polang li president sar tum non prang ke bang sitame pothot nang ja pon thu ko thek the chine sonanda charju pen chithan nang pachini thu bompu lasi kadok awe rat dak nilitum committee doan sitame polang litum long pen an so se chini ne thek the son doan sitame nilitum ke thegia phan pothot charju thu pen pachini ya phan nilitum bori pon bomlo non laben an so se non pini bangke nilitum dak district si senglo lasi pothot nilitum branch ke seng dam ya phan sita nilitum kasisik do lasi am suse keseng damji pangtang damji pothot noni prang ke bang labang so choklem chodam mamu ton pen kejoi wan ya phansin tum labang so mai bang chophalo lanai kardo Rongthilu Sport Association atum chepatur piponalong kasa atum chirap chitodunsi kedamtang priniphai inkoira phwar ni pen ingdeng kripli karlitang songsa rong pi pen karlitang serbika rong pi atuma phan chikimo men pen sopin so la pen soarlu so atuma phan Rongthilu Sport League kapathu kechengpon ingdeng kripli football kapathu ki chengsiar ni aluhia man pen em surja rong phar la pen kaprek man pen gidotum chetong du Karbi Longri alo obikimi riso ejang atum rakki kechu aphainang bat bomlu lasila hai rakia hormu rimrera kapathua hinle charli lo polote Karbi Longri aphanta nong medo popusi em surja rong pharpen ningjepon Banduri awe jara be masih keselam tang hormu ta kangbu kahinu bosananta bu param hita durong lo sida menon mang ke halak palang ni phanta me hadak ko caretaker ko council pensi opponent pilo asa kuri son si bailong ipi pen hadak lata yelo la si hadak ko ni neng hasi pidong no bon dulu la he tapi ketangte dola lang ti bang ke halak kontraktor bang bil kilong ne ni masih kami kon dalam ke lo ora sini tum tinggi hen bom lo bang so lam pera kontraktor la pensi em handa batai ni la tong nom dulu ya patang serak pen si so bang hen war kang nang ko lam ke dulu he kasi nim kedo CM sar la so bil tipi ken la maksud ken ko tangi panta chun ko so nim kedo sa thang ke klem na mawe thang ke me pu lo pe pathu da no to me ajir po jir ke wi ta technology pi ko ke dum de ke po se rakki chu horm ba rakki chu ta ha pange tum bihe ko ke dhang ke mong param thesa dilong ba sigaret ke mong param thesa non ke an sopen ta ang part ke sinon bang ke drugs puta me pulo brown sugar ate kilong joy ki di lo la pa part me injection so ke chipi an si le ro ke mase kai pa no de so ke bong kasi non la solam phit le thoblo je sport association atum dak de polam de amlo ki puron hi di lai hala tum ni si la ma so ke pathu club league de al sinda se jang da club ki sing pen ke pathu ni ma long si awar sai long we puta lang ta kai je mata me
biji pedi ho klaim nongoi dam nongoi lu kunte kalau hay ke hinu asai ki klaim ba ke hinu la bang so rakhi ki ni kan ke kan kemudian ada kembali kemudian public ini kecensiran itu pamuhar dari terusir online man kedo borgan Indonesia Parta Karbi Otonomous Council IEM Sojorong pasar hinten kita dengar lo kata non patri bom lo sila bangsu public kan bang ka public pinta kedeng tegapot ni amlo ki sports association of company solution ka jolo pa jolo anparta labang su kapat kita si akim yang kita damlong abang elahin lo kapat ku jani ongdu iturmi hari soijang iturmi akim somar bomumar don akan sekali biasanya dapat patku damlong wangko kapat ku aja apor kecil teglong lo isi kemesan ang tek kesini makalo akan nona po dak ni tum borgan long det delo ham phang sila pula biasanya laki hormi kecil kecil akan biasanya towar kahino kedam kecil hong obe kini kumlong panglung tek apor Loki Sports Association of Hilton, Lason Kapatua Ning Parutan, Kimiamon Wakawan ko, Hilton, ang Loki Sports Association of Suri-Suri Kacho Pajero, tapos Piniamay lang, nili sa kami, nili sa kami hawar ko sa kami, nili, nagkitong nulong ko, nilimin ko sa Karbi Abirta lan si Kang Tonlo Kardom.